caan ka rak hman. Ngaihchiat harsatnak lungdonghnak men lawng an si. Bawipa tel lo nun cu pakpalawng men an si. Ngaihchiat harsatnak buainak lawngte an si dih. Bawipa bia lawng nunnak, Bawipa bia lawng damnak, cucaah kan nun hi Bawipa pe hna usih. Nang le kei kan nunnak hi par bang chikkhat a hung par, chikkhat te ah par bangin a ziam ṭhan lai. Nifatin kan nunnak hi sullam ngei in hmang u sih. Kan caan ṭha vialte ni bangin a liam hlan ah. Bawipa tel lo nun cu pakpalawng men an si. Ngaihchiat harsatnak buainak lawngte an si dih. Bawipa bia lawng nunnak, Bawipa bia lawng damnak, cucaah kan nun hi Bawipa pe hna usih. Bawipa tel lo nun cu pakpalawng men an si. Ngaihchiat harsatnak buainak lawngte an si dih. Bawipa bia lawng nunnak, Bawipa bia lawng damnak, cucaah kan nun hi Bawipa pe hna usih. Bawipa tel lo nun cu pakpalawng men an si. Ngaihchiat harsatnak buainak lawngte an si dih. Bawipa bia lawng nunnak, Bawipa bia lawng damnak, cucaah kan nun hi Bawipa pe hna usih. Cucaah kan nun hi Bawipa pe hna usih. Solo a kan sakpiaktu Hani cungah lunglawmnak tampi kan ngei. A hlasakmi keimah pumpak in thazaang tampi ka hmuh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Tuzingka Bawipa hmaika kan ra i kan dihlak zumtu u le nau kan i tong hna i Bawipa ke hram ah kan kun ṭi tikah zeitin dik nanmah nan si cio kei cu hmunkhat te ah hi bantuk kan i tong i Pathian kan thangṭhat ṭi tikah hin a tharmi thazaang hi ka hmuh zungzal. Tuzing zong ah ka ruahmi cu ka ṭhut bu in ka ruahmi cu Pathian hi a ṭha hringhran. Tuzing kan program ka zoh tikah hla kan sakmi vialte hla worship nih hla pathum an i thim i an sakmi nih thazaang tampi a ka pek. Kan caan tlaitu pa nih biatawi chimmi le Baibal ah thimmi le thlacammi nih tampi thazaang a ka pek. A hlei in Lian Lian pa nih thla a kan campiak. Atu zar kan hnu zarh chungah hin kan Khrihfabu in ruahlopi in Deni Pu nih a kan thihtak. Samang le ṭhenkhat khuami kha an va kal i zan khat te an va ṭhutpi hna. Kanmah cu hika an um lo caah kan ṭhutpi kho hna lo. A lang tein thla kan campiak hna. Cun Lian Lian pa zong a pu nih ruahlopi in a thihtak ve i cuticun kan Khrihfabu ah khuadang ah kan kaltakmi hna sinin ngaihchiatnak kan tong hna. Keimah ka chungkhar, keimah ka tawnmi ka zoh tikah kan hnu zarh nawh la khan kan khua in keimah high school ka kai ṭimi a sawng te ah a um ṭimi ka hawipa chungkhat zong kan si ka upa a nupi ṭa te si cucu hri in a awk. Tlawmpal a um i kan tunu te nih a kan thih tak ve kan tu tu zarh chung kan hnu zarh nikhat ni ah khan thawng kan theih. I mah zan cu ka khuaruahhar ngaimi cu zan ah ka it i ka mang ah ka nu a thi ciami ka nu nikum i a kan thi takmi ka nu le ka farnu te kha fiang tein ka hmuh hna. Ka rak ṭhang i ka lung kha phundang pi in um ka lung a leng ngaingai. Acun ka vun ruah ṭhanmi cu ah ka nu mah tluk in ka hmuhmi hi cu pakhat khat kan khua ah kan chungkhat hna dam lomi an um men lai ka ti. Zan ṭim si. Cu lio ah cun ka phone kha Viber kha ka ling te a ring i ka vun banh i ka zoh tikah cu kan tunu te cu nazi pahra le cheu anmah lei zingka a thi an ti kanmah lei zan nazi pahra a si. I zingka ka tho i aa ceu nu sinah ka chim. Ma cun a lengah ka va, ka lengah ka va chuak i minung kan timi cu pumsa kan si caah hin caan ah lunglen kan thiam mu. Ngaihchiat kan thiam. Inn kan inn hna khi ka zoh i inn pawng hna khi kan inn pawng i inn pa hna khi ka zoh tikah ka lung ah a chuakmi cu hi kan biakinn zong hi minung nih kan sermi si nikum ah keimah mit hmuh tein pulpit kan ka sertermi hna si. Sihmanhsehlaw ka lung ah chuakmi cu hi minung nih kan sermi lila nakin kanmah kan minung hmanh hi kan chan a tawi deuh. Hi inn hi cu kum 50 tiang zong a hmun ko lai sihmanhsehlaw nang le kei hi amah khan kan si lo. Kan ser ciami hmanh hi a chan sau deuh timi kha ka lung a chuak. I mah lio ah ka lung ah chuak ngaimi hla cu tuzing kan sakmi kha si. Zumtu kan nunnak ah hin a caan ah lunglawmnak, a caan ah ngaihchiatnak, tidainak le tiletnak ah. Cucun a kar a hlangmi kan si i a donghnak i a hla ka duh ngaimi cu sihmanhsehlaw Jesuh kut in cu lakah kan hruai ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun tuzing hika hmun kan rat tik zong hin thazaang tampi cu nih cun a ka pek. Nan nih cio zong nan thilrit aa dang cio lai mu. Kan thilrit aa dang cio sihmanhsehlaw Bawipa ke hram kan phan tikah hin zumtu hna nih hla kan vun sak Bawipa aw kan theih. Thla, thla kan vun cam Bawipa aw kan theih. Cu nih cun thazaang a kan pek tawn. Cucaah cun Bawipa hmai Bawipa panh hi zeitik hmanh ah thazaang thar hmuhnak a si. A hlei in Lian Lian pa caah thla cam deuh ding si nain zeitin dik program aa thleng amah tu nih thla kan campiak tikah kanmah nih thla kan campiakmi nakin amah nih a rak cammi kha a let tampi in ka feeling a dang. Cuticun Pathian nih program a kan thlen i zumtu nangmah le keimah hi pakhat le pakhat thlarau in thazaang a pemi lawng te kan si. Cucaah cun Bawipa panh hi a sung bal lo. Nan dihlak hi ka hmun a rami nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak a thar in tlung ko seh. A si ahcun thawngṭha bia lei ah kan kal hna lai i atu caan ah kaa thimmi hmunkhat te ah thazaang la ṭi hna usih tiah kaa thimmi hi biathlam a ngan pathum a si. Cucu hmunkhat te ah ruahṭi dingah kan sawm hna i biathlam a ngan pathum a si i hi biathlam a ngan pathum hi nikum ah tu bantukin kum hram thok lio ah hin Khrihfabu pasarih ah cakuatnak a si i hi Khrihfabu bu hnih cu ka rak chimmi. Cuka ahcun ka chim rih lomi tucaan ah chim dingah kaa thimmi cu Biathlam a ngan pathum a hme pakhat in paruk tiang kha a si lai i Sardis khua Khrihfabu sin i Jesuh Khrih nih ca a kuatmi hna a biacah a si. Cute cu nihin ah hin thazaang la ṭi hna u si tiah ka duhmi a si. A si ahcun Baibal rel ding in kan kahpiak khawh lo caah keimah nih a changchang tein nan ṭhut hmun te khan rel ko law keimah nih ka vun rel lai i cu tikah a chungah biaruah ruahnak kha sermon kan vun ngeih te lai. Sardis khua i a ummi Khrihfabu vancungmi sinah hitihin va ṭial tuah. Hi bia hi Pathian thlarau pasarih le arfi pasarih a ngeimi bia kha a si. Na tuahmi kha ka hngalh. A nungmi a si tiah na min a thang nain na thi ko. Cucaah cun i hlau law na ngeih rih lomi, na ngeih rihmi kha a thi taktak hlanah thazaang thar la tuah. Zeicahtiah na tuahmi thil kha Pathian mithmuh ah a tlingmi a si rih lo ti kha ka hmuh. Cucaah cun zeidah an in cawnpiakmi kha a si ti le zeitindah na rak theih ti kha philh hlah. Cucu zulh law na sualnak kha mertak hna. Naa hlauh lo ahcun mifir bantukin kan rat hnawh lai i ka rat ca ka rat caan kha na hngalh a hngal hmanh na hngalh lai lo. Asinain Sardis khua Khrih khua i a ummi tlawmpal nih cun nan puan kha thiang tein nan chiah ko. Puanrang aih in keimah sinah nan i chawk lai, zeicahtiah cu bantukin aa chawk ding ah cun aa tlakmi na si. Puanrang aih in keimah he nan i chawk lai. Cu bantukin aa chawk dingah aa tlakmi na si. Teitu a simi hna cu hi bantukin puanrang an i aih lai i a nungmi hna cauk chungah khan an min cu ka hloh lai lo. Ka Pa le a vancungmi hna hmaiah langhngan in hi hna cu ka mi ka mi an si ka ti hna lai. Hna nan ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi cu ngai tuah u tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi Baibal hi nifatinte ka rel lengmangmi si nain atu caan ah hin phundang tein Bawipa nih a ka hmuhtermi a um caah cute cu nihin ah nanmah sin zong ah hin fian vun langhter ka duhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih sinin cakuat tiah Baibal ahcun a tlang aa tar lo nain hihi Sardis sinah Bawipa biacah tiin kan Lai Baibal ahcun a um i kan Bawipa Jesuh Khrih sinin cakuat kan ti tikah hin nihin ah Sardis Khrihfabu lawnglawng a kuatmi hna si loin hi Khrihfabu pasarih ah ca a kuatmi hi Nihin ni tiangah Khrihfabu kip te ah hin kan chambaunak tete a dihlak in aa tel dih. Cucaah cun hihi nihin ah hi zong hi a thar in zoh ṭhan dingah ka duhmi a si. Khi a kan kahpiakmi khi kan vun zoh hlan ah tlawmpal te hi Sardis Khrihfabu an background te kha vun vun langhter ka duh i Hika hmun ah hin a pakhatnak ah zei ruangah dah arfi pasarih a ngeimi bia tiah a ti i thlarau pasarih le arfi pasarih a ngeihmi bia tiah a ti tikah hihi zeitindah Jesuh Khrih a si ti kha fiang tein kan theih khawh ti ahcun biathlam a ngan pakhat a hme 17 kha khan nan rel si ahcun a tanglei kha kan vun rel si ahcun amah cu ka hmuh tikah mithi bantukin a ke hram ah ka tlu. A cung bik ahcun A orhlei kut in arfi pasarih aa put hna i a kaa chungin zeiti kap hnih har kap hnih a harmi nam a chuak ee ti. A kaa chungin kap hnih har vainam a chuak. Cu kap hnih har vainam cu zeidah si? Hi kan Baibal bia Pathian bia a si tinak kha a pakhatnak ah lang. Cun na thinphang hlah, kei cu a hmasa bik le a hmanung bik a si a ti. A hmasa bik le a hmanung bik cu hodah si? Jesuh Khrih a si. Cun a vun pe rihmi cu kei cu a nungmi kha ka rak si. Sihmanhsehlaw ka rak thi, a nungmi ka si, ka rak thi. Sihmanhsehlaw zohhmanh zungzal in zungzal tiang ka nung cang a ti. Thihnak cung le mithi khua cungah nawl ka ngei a ti rih. Cucaah cun ka hmuhmi na hmuhmi thil kha atu i a um liomi thil hna le hmailei ah a um laimi dingmi thil hna kha ṭial hna. Cucu cakuat ṭial a fialmi kha si. Ṭial a fialtu cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. A fialmi cu hodah si ti ahcun a tang relnak pahra pakul ah hin a um. Ka orhlei kut in na hmuhmi arfi pasarih hna le sui mei vannak pasarih hna an sullam biathli cu hihi a si. Arfi pasarih hi Khrihfabu hna i an vancungmi kha a si i mei vannak pasarih kha cu hi Khrihfabu pasarih hi an si. A fiang ngai ko lo mei? Cucaah cun mei vannak pasarih cu Khrihfabu pasarih a thimmi ca a kuatmi kha si. An chambaunak vialte aa dang dih i cucu nihin kanmah kan chan ah hin a tling. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nihin nangmah le kanmah sinah ca a kan kuatmi biacah a si. Cakuat ṭial a fialmi cu ahodah si ti ahcun cu Khrihfabu pasarih i pasarih hna i an vancungmi a si. Arfi pasarih ti caah Khrihfabu pasarih ah vancungmi zeizat an si ti ahcun pasarih an si ve. Vancungmi pasarih an si caah nihin ah hin nan sinah chim ka duhmi cu hi vancungmi pasarih tiah timi hi atu chan i Baibal a thiam ngai ti an timi Bible scholar pakhat simi John MacArthur nih cun hitihin a ṭial. Hi Khrihfabu pakhat cio i an vancungmi pakhat cio hi atu kan chan ah hin church Khrihfabu rian a ṭuanmi pastor an si a ti. A va si ko hnga, sihmanhsehlaw cucu a va si lo zongah nihin ah hin nan sinah fianter ka duhmi cu Bawipa hi a ṭha tuk hringhran. Khrihfabu hi a pum a si i nihin kanmah Khrihfabu bantukin local Khrihfabu zong hi Bawipa a pum a si. Cucaah cun hi Khrihfabu hi Bawipa nih a zohkhentu vancungmi a tlawm bik pakhat a kilvengtu dangah a kan chiahpiak zungzal. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zei kanmah nih kan kan buai lengmang mi nakin Bawipa nih hin thil ti khotu vancungmi hi hi Khrihfabu zohkhentu le kilvengtu ah a chiah zungzal. Cu vancungmi nih cun kan sinah Jesuh Khrih ka in a chuakmi bia kha thawng a kan thanh peng i nihin bantukin zumtu hna kan thazaang dingah kan hla hna hin kan sakmi nih kan nun ah zeitluk in dah rian a ṭuan i bia a chim. Cucu a kan zohkhentu thlarau i Bawipa nih a kan chiahpiakmi thlarau i Khrihfabu zohkhentu ah thazaang petu ah a kan chiahpiakmi a si ti kha a hmasa bik ah vun langhter ka duh. A pahnihnak ah langhter ka duhmi cu Sardis khua hi atu kan chan ah hin zei zei ram dah si ti ahcun kanmah Kawl holh in Turkey kan timi Turkey khi si. Turkey a si i mah Turkey ram chungah aa telmi a si i hihi Ephesus khua in meng 50 lawnglawng aa hlatmi a si. Hi khua hi kanmah Kawlram i sui chuahnak cu zei an ti cu Maisu hrawng i bantuk khan sui le ngun a chuah taktaknak a si. Hi khua hi mirum khua taktak an rak si ti si. An rak rum ngai i khakha a background kan zoh tikah cu lio chan ah hin Kingdom of Lydian an timi Lydia pennak chungah myodaw an capital an city pakhat a rak si Sardis khua hi. Cu khua a si i cu lio ah an siangpahrang pa a min cu ahodah si ti ahcun a tuanbia an ṭialnak ahcun Croesus an ti Croesus an ti i Croesus timi hi marum taktak a rak si i nihin ni tiang English phungthluk ah an chiahmi cu as rich as Croesus tiah timi phungthluk an ngei. A sullam cu mirum paohpaoh khi Croesus siangpahrang pa bantukin mirum taktak a rak si tiah biachimnak ah an rak hmang. Cucu hi Sardis khua i cu lio chan i an siangpahrang a rak si. Cun mah Sardis khua hi a hmasa bik ah Persia nih an rak an rak uk hna, an rak doh hna i an uk hna. Cun Persia kut in Greek nih Babylon pennak nih a rak pen rih. Cun AD 17 ah hin Rome nih an pen rih hna. Rome pennak chungah a um lio ah zultu Johan nih thawngṭha ṭialtu Johan nih hin Patmos tikulh in hi langhnak hi a hmuh i kan Bawipa Jesuh Khrih a tho ṭhan a thi i a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih hmailei chan ah Khrihfabu local church in hitin a um vi a ummi vialte caah hin hitihin biacahnak kha anmah Khrihfabu pasarih thim in langhnak a hmuhmi kha hika hin a ṭialmi a si ti kha hika a tawinak in vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun relnak pakhat in kan zoh si ahcun khika khin kan tarmi khi a si i hi cakuat ah hin Khrihfabu chungah hin zumtu hi phunthum kan um ti a langhter. Hi khi kanmah Khrihfabu zong ah hin Khrihfabu a tlawm bik phunthum kan um. A pakhatnak cu minung mit ahcun a cawlcang ngaingaimi kan lo. Active ngaingaimi kan lo. Khrihfabu dang vialte zong conference hna he cice taktak an tuah mu. Civui hna an tuah. Cawnpiaknak hna an tuah. Pathian rian an ṭuan ning kha active taktak ngai in Pathian mit ah a thimi ti hi um a si. Cucu pakhatnak. A pahnihnak ah cun zum zum cu a zum ko nain minung mit zongah active lo i Pathian mit zongah active lomi a thimi tiah Baibal nih a timi hi um a si. A pathumnak ah ṭialmi cu an puan kha thiang tein a su i Bawipa mit ah a nungmi, Bawipa he aa chokṭi zungzalmi zumtu an um ve. Ulunau hna, nangmah le keimah cu phunthum ahcun nihin ah i check tuah hna usih. Khoika dah kan i tel? Khoika dah kan i tel? Jesuh Khrih nih a dawtmi Khrihfabu chungah a si herh taktak in hi ca a kuatmi a si. Hika hmun te ah hin na min cu a thang minung mit ah na min a rak thang a nung tiah an in ti na min a thang asinain na rak thi tiah a hme pakhat ah khan a ti na rak thi tiah a ti cucu minung nih Bawipa rian kan ṭuan cuahmah ko kan ti nain Bawipa mit ah zeitindah a kan hmuh ti hi theifiang hna seh tiin hi hi ralrinnak ah ca a kuatmi a si. Nihin tu chan ah hin a biapi taktakmi a si. Kan Baibal chungah hin thihnak timi hi na thi tiah a timi hi hi kong ah hin tlawmpal te vun langhter ka duh i kan Baibal cathar chungah hin thihnak a ṭialmi hi phun hnih a um. Asinain English le kanmah holh ahcun a thi timi lawnglawng hi aw biafang aa khat. Mirang holh kan i hlan kan kan chim ahcun mithi timi cu death tiah th in a dong i cucu thihnak asilole mithi ti si. Cun DEAD timi khi a thi cang timi khi si. Karama cun vap a si i a thi timi kha si. Cucaah cun tu Baibal i kan Lai tu kan rel lengmang mi na rak thi timi kha DEAD det a ser a rak si. Kha ka chim duhmi cu mah thihnak timi hi Mirang holh in det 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 veve si nain kanmah holh cun a thi thi timi a si veve nain Original Greek Bible ah translate English in an tuah hlan i a tial a tial meaning kan study tikah NT Bible chungah hin Greek in a thi timi hi phun hnih a um. Phun khat cu ka i ka rak langhtermi khi nekros ti si. Nekros timi cu zei he dah a lo ti ahcun Kan hnu zarh kan hnu lei ah Indiana i kan khua pa meithal in an kahmi kha zan nazi pahnih le a cheu ah sibawi nih a thi a thi cang ruahchannak um ti lo tiah thawng a thanh. Thawng a thanh nain ṭhenkhat nih mah kha mah kha an i lak i a thi cang tiah media ca an ṭial. Asinain a thihnak taktak oxygen an phawipiaknak cu a thaizing chunzan lei ti ah khan an phawipiak. Cuka te ahcun tahchunhnak chim ka duhmi cu sibawi pa nih ruahchannak um ti lo, a thluak zong a dai cang, a thi cang, a tlawmpal te lawnglawng khi a rak bau caah oxygen kha aa tlai rih. Cucu kanmah holh holh dang cun a thi liomi. Cu oxygen an phoih hlan vialte a thi cang tiah hmuhmi kha hika kan Lai Bible ah Greek ahcun nekros a si. Nekros a si. Cun a thi taktak timi thawngthanhnak le an vuimi hna khi thanatos tiah an ti. Cucu aa dannak si. Kan Lai Bible ahcun a thi tiah um veve. Cute cu tuzan ah hin phung kan chim tikah a sang deuh in cawn zong kan herh ve nak cu a caan ahcun kan Bible translation hi a caan ah cun Pathian nih original in a pekmi hna hi rak biapi caan a um caah hin hihi langhter ka duhmi a si. Cucaah a tang ah khin kan zoh si ahcun a thi taktak timi thanatos a hmanmi hi Johan a ngan panga a hme 24 ah kan kan hmuhmi kha biatak kan chimh hna Jesuh Khrih nih. Biatak kan chim hna ka bia a thei i a ka thlahtu kha a zummi paoh cu an thi lai lo. Zungzal nunnak an ngei. Biaceih sual biaceihnak zeitintiah sual biaceihnak an ing lai lo a ti. Sihmanhsehlaw annih cu thihnak in nunnak ah an lan cang. Cu thihnak a timi kha hika hmun ah hin thi taktak i a tho ṭhan ding kha an si caah thanatos a hman. Cu ve bantukin Johan a ngan paruk Calvin pa nih kan hnulei a kan cawnpiakmi 49 chungah nan pupa hna nih cun mana cu an rak ei taktak i zei ti an thi ti. Cu an thi timi zong ah hin tu thanatos timi hi a hman. Cun Lazarus a thihnak ah khan Martha nih Bawipa nangmah cu rak um la cu ka ṭapa hi a thi hnga lo timi ah hin thanatos a hman. Asinain nihin i kan relmi Baibal na min a rak thang minung hmai ah a nung tiah na min a rak thang asinain na thi a ti. Na thi tiah timi ah hin thanatos a hman lo. Nekros a hman. Cucu keimah zong ka ti khawh tawk in atu khi ka siangkainak in atu tiang Greek New Testament ka zung zong ka chiah ko i he dictionary ka lak i he ka leh la tawn. Ka thiam ti nak si lo mah tete hrawng khi a ka bawmh ngaingai. Cucaah cun hika hmun ah hin vun chim ka duhmi cu. Atutan kan zohmi i na thi tiah timi hi Khrihfabu chung aa tel i Bawipa Jesuh Khrih cu ka caah ka Bawipa le ka khamtu a si tiah thawngṭha a theih i a zumh vemi a si ko. Asinain a rak thi. Cuka ahcun a hmaanmi kha aa dang. Cu a hmaanmi he pehtlaih in aa khatmi te a hmaanmi cu Jeim Jeim thawngṭha chung i kan hmuhmi khi kan chim zungzal tawnmi kha a si. Jeim ah ngan pathum a hme hlei sarih chungah khika khin zoh u law cuticun tuahsernak aa tel lomi zumhnak cu a thimi thil a si tiah tuahnak aa tel lomi zumhnak cu zei ti zumhnak thi a si a ti. Cu thi ti sullam cu hika hmun ah hin nekros a hman ding. Cucaah cun hi zawn te hi tlawmpal te nihin kan study mi he pehtlaih in vun langhter ka duh i cute cu Bawipa nih Bawipa Thlarau nih fiannak kan pe selaw Pathian bia hi zeitik hmanh ah kal lo. Zumtu na si sihmanhsehlaw Bawipa khamnak thawngṭha na theih. A zum cu na zum ko. Sihmanhsehlaw thlarau in lamhruainak aa tel lo si ahcun thlarau hruai lomi cu Pathian fa an si lo. Minung sinak in a tang ah khin Roma ngan pariat a hme paruk ah khan nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phi chuak cu zei a ti? Thinak a si. Nekros. Thlarau nih a uk ahcun a phi chuak cu zei a ti? Nunnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nunnak a si a ti. Cucaah cun hin ah hin thlarau he nifatin te hawikom peng a biapi tuk. A caan ah cun minung kan si. Kan pawngkam a thli hlan le kan chungkhar nih an kan thi tak ruangah hin kei zong a caan ah cun ka lung a leng i Pathian sinah thlarau lei ah kan thazaang der tuk lio. Sihmanhsehlaw thlarau mi hna cu cu lio caan ah cun Bawipa thlarau nih a kan hnemh ṭhan i nifatin te Bawipa he hawikomnak kan ngeih ahcun a caan ahcun minung kan nunnak kan lamthluan cu a caan ah lunglawmnak, a caan ah ngaihchiatnak, tidainak le tiletnak ah a kalmi pei kan si cu. Sihmanhsehlaw thlarau in pei Bawipa Jesuh Khrih nih pei cu chungah cun an hruai zungzal cu. Bawipa min thangṭhat si ko. Rili a huk i tilet tho hmanh seh ti hla kan vun sak. Khan i khan thazaang tampi a ka pek. Nikum lei zong ah ka rak chim cang. Chim ṭhan ka duhmi cu zum Khrihfa pakhat zumtu mi cu voikhat cu kanmah bantukin a thilrit le a lunglennak in rili kam ah aa chok. Rili kam ah aa chok i Pathian sinah thlacam i rili kam ah aa chok. Thase cungah a chok i cu lio ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah he a kalṭi. Fiang tein a hmuh. Bawipa he an kalṭi. Thazaang tampi a vun ngah. Tlawmpal an kalṭi ah khin a hnu hmai aa let i thetse cungah an kalnak a keneh paohpaoh kha a zoh tikah minung pakhat te keneh lawng. Cu tikah cun cu nih cun Pathian thlarau cu bia hal. Bawipa, kanmah pahnih kan kal ṭung zei ruangah dah ka hnu lei kaa let i minung keneh hi pakhat te lawng a um kun? A ti. Aw khakha maw, na lungretheih caan ah thaset cungah lungto lakah hling lakah nan kal caan ah khin keimah nih pei kan cawi hna cu. Keimah nih pei kan cawi i na keneh na hmuhmi khi nangmah keneh si ṭung lo, keimah keneh pei si cu, tiah a ti. Cu nih cun rili ah huk i thlichia tilet ra hmanhseh timi hla Salm 46 i hla hi zeimaw caan ahcun kan thazaang ngaingai a rak si. Cucaah tu caan ah hin vun pe rih ka duhmi cu Thiang Thlarau he i hawikom hi a biapi hringhran. Thawngṭha khamnak thawngṭha tiang lawnglawng hi a rak za hrimhrim lo. Thiang Thlarau nih fatin te Bawipa he i hlan lengmang. Bawipa he a biakchawn lengmang timi hi zeitluk in dah biapi. Cucu Thiang Thlarau cu kan Baibal chungah zei hmelchunnak in dah rat ti ahcun Thiang Thlarau cu kan caah hin nunnak ti a rak si. Nunnak ti a si. Cucu Jeremiah 17 chungah kan rel zungzal bantukin Thiang Thlarau he hawikomnak a ngeimi an caah cun a ngei lomi hna an caah cun thetse ram i ramcar chung i ummi burbuk bantuk an si. A hnah a hringmi pakhat um lo. Thetse ram i ramcar chung i burbuk te ummi cu a hnah zong a hring lo, a thi cangmi bantukin a romi in a um. Zoh tikah hohmanh nih a nung an ti lai lo, a thi an ti lai. Zei ruangah ti a hmu lo caah a si. Sihmanhsehlaw Jeremiah 17 nih thetse ram i a ummi burbuk bantuk in an um, an rocar. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau he hawikomnak a ngeimi cu tikam i phunmi a thing a hram kha tikam i a zammi bantuk an si i a ti. An hnah hi an hninghno zungzal e. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Thlarau nih nihin ah kan chan hi Thlarau in hruainak chan si caah Thiang Thlarau in hawikomnak ngei zungzal lo ahcun kan nunnak hi a thi dakaw. A thi. Cucaah cun annih cu vaupani zongah an hnah a uai bal lo i khuakhen kum zongah hin zei an zeihmanh a pawi bal lo ee. Zeidah vaupani cu si i zeidah khuakhen kum a si? Minung cu a caan ah hin lunglawmnak, a caan ah ngaihchiatnak. A caan ah hin vaupani kan phan. A caan ah hin khuakhen kum kan phan. A caan ah kum chia kum ah kan um. A caan ah thihnak nih a kan kulh. Sihmanhsehlaw tiva kam ah a ummi Thiang Thlarau he hawikomnak ngei zung le nunnak ti he aa peh pengmi cu an zei a poi lo ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu nihin ah kan cawnmi cakuat nih hin a chim duhmi a rak si. Southwest Baptist Theological le Seminary i professor a hlun a simi cu pakhat nih a ca ṭialmi cu a min ah Dr. Carl Bates an ti i amah nih cun ṭhenkhat Khrihfabu hi ti thlarau an caah Thiang Thlarau hi a thi e. Thiang Thlarau cu a thi kho lai maw? Ṭhenkhat zumtu hi an caah Thiang Thlarau a thi e. A chim duhmi cu zeitik hmanh ah Thiang Thlarau cu a thi kho lo. Sihmanhsehlaw kanmah kan thi caah Thiang Thlarau he pehtlaihnak kan ngei lo caah Thiang Thlarau ngei loin an um caah an thi ti kha si. Cucu an thi timi a langhnak cu a ti. Anmah cu an nunnak ah ramcar chung i ummi burbuk cu ti a hmu lo caah a hnah zong a cor bal lo i a ṭhang zong a ṭhang bal lo bantukin annih Thiang Thlarau a ngei lomi cu kum khat an um anmah kel, thla khat a um anmah kel, an hnah zong a hring zong a cor bal lo tiah Dr. Carbate nih hin ca a rak ṭial. Cucaah cun nihin ah hin zeitluk in dah nang le kei kan nunnak ah hin zumtu khamnak thawngṭha cu kan chim lengmang ko, kan thei lengmang ko sihmanhsehlaw zeitindah kan nunnak ah nifa Thiang Thlarau he kan i pehtlaih, zeitindah Thiang Thlarau he hawikomnak kan ngei timi a rak biapit tuk. Cu kan ngei lo ahcun Bawipa mit ah mithi kan si. Cu lakah kan i danmi cu ṭhenkhat cu taksa in an active. Cu lawnglawng cu si kan thihnak cu aa khat. Cucaah cun na min a thang. Minung mit ah na active. Sihmanhsehlaw Pathian mit ah na thi a ti bak. Cun zeitluk in dah nihin ah kan nun hi thlarau he i pehtlaih peng kan hau timi kha hika hmun ah hin vun langhter ka duhmi a si. Cun relnak pahnih a ngan pathum relnak a ngan pahnih relnak pahnih kan vun phan tikah a chimmi cu cucaah na ngeih rihmi kha a thi taktak hlan ah thazaang thar la tuah. Cucu challenge kan si. Na ngeihmi kha a thi taktak hlan ah zei ruangah dah a thi taktak tiah hman ṭhan? Cung a cung i na thi tiah timi kha nekros thihnak a si caah a thi liomi a rak si caah khan mit ahcun a hnah a hnah a um lo caah a ro bak in a ro caah ahohmanh nih a thimi si tiah ti khawh a si. Cuka cun a thi tiah hman khawh a si. Hika hmun ah relnak pahnih ah na thi taktak hlan ah hin thazaang thar la ṭhan tuah caan na ngei tiah Jesuh Khrih nih ca kan kuat. A tlai tuk hlan ah thazaang thar la. Zeitintiah thil na tuahmi thil kha Pathian mit ah zei a ti? A tlingmi an si rih lo ee. Bawipa mit ah nihin kan tling lo. Cawithlainak ah kan zang tuk. Kan tling lo ti hi hi a cakuat a si. Relnak pathum kan rel ahcun ka duh ngaimi a si. Cucaah zeidah an in, an in cawnpiak ti le zeitindah na rak theih timi kha philh hlah. Nihin ah Pathian bia hi zeitindah kan ngai? Nihin ah Pathian bia cu kan theih, a phuangmi nih kan phuan, nan theih. Asinain Pathian mit ahcun kan theih cangmi thawngṭha kan theih hnu khan cun nangmah cungah na ṭawan um. Keimah cungah um ti lo. Nifatin te kan theih. Zapi cu kan rak thi caah kan theihmi hi ka a chuak. Cucu hika hmun ah ṭial duhmi a si. Ni zeitindah an in cawnpiak, Pathian bia an in cawnpiak ti le Bawipa thawngṭha na theih zungzal timi kha ruat ṭhan tuah law. Cucu a vun pehmi cu cucu zul law na sualnak kha i mertak hna. Ṭha tuk. Na sualnak kha i mertak hna. Sualnak mertak tiah hika Baibal nih a hmanmi hi phundang in kan leh ahcun na sual i ngaichih ti a si. Na sual i ngaichih. Na hnu ah kir ṭhan. Na thih taktak hlan ah hin na sual i ngaichih. Kha kan bia kan vun fon tawn a si ahcun Thiang Thlarau he atu nai ah khan Thiang Thlarau he i pehtlaih hau. Zeitin dah kan i pehtlaih lai? Cu pehtlaihnak zeitindah pehtlaih lai ti ahcun hika hmun ah kan cawnpiakmi cu na sualnak kha mertak asilole na sualnak kha i ngaichih ti a si. Na sualnak kha i ngaichih. Cu tawng lawng cun Thiang Thlarau he hawikomnak ngeihnak a hramthawk a si. Nifatin te sual i ngaichih in Bawipa he i pehtlaih ding hi kan rian a si. Theology ah biahalnak tampi nan ngeih kho. A si ahcun biahalnak a ṭha ngaimi cu a si ahcun sual i ngaichihnak in khamnak hmuh si maw? Question si a ṭha taktakmi a si. Sual ngaichihnak ka ngaichih ruangah khamnak ka hmu maw? Na sual a ngaichih tiah kan fial. Sinain kan hmu lo. No ka ti lai. Sei ruangah kan fial kun? Zei ruangah dah sual ngaihchih ruangah ka ngaihchih ruangah khamnak ka hmu lo ti ahcun hika hmun ah Efesa a ngan pakhat pahnih relnak pariat chungah kan hmuhmi cu zeitindah um ti ahcun ka vun rel hman lai. Nannih cu vel an ngeih hna caah an kham hna i khamnak nan hmuh cu nanmah nan zumhnak thawngin a si. Si lo maw? Nan ngaihchih thawng an si ti maw? Ti hlah. Khamnak nan hmuh cu nan zumhnak thawngin a si. Khamnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi si lo, zeiti Pathian laksawng si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian laksawng si. Cucu khamnak a hmu rih lomi zumnak aa thawknak a rak si. Asinain a zum ciami nang le kei bantukin zumtu thawngṭha thei cangmi caah kan caah a biapi tukmi cu sual ngaihchih si. Bawipa na sual mertak in Bawipa lei hoih kha si. Cucu vei khat lawng maw za lo nifatin te zingka kan thawhka in tu zing zong hika hmun ah nu le pa ṭhenkhat thla an cam. Thla cam lo mi nakin a cammi cu Bawipa sin thlarau he an leng deuh lai. Zei ruangah thla an cam tikah sual an, an, an sual an phuan. Thiang Thlarau he hawikomnak kan ngeih khawhnak ding caah a thurhnawm buin Thiang Thlarau hawikomnak ngah lo. Cu kan nunnak ni, ni, nizan i ka thilrit le ka sual palnak chim kaa thei lomi tiang ka sualnak vialte a then khotu cu Jesuh Khrih thisen lawng te a si. Adam sualnak kha laksawng in a vel in a kan khamh. Nang le kei nifa kan sualnak caah nihin kan i then lengmang nak thawngin thlarau he kar kan hlan ṭi. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thlarau ti zungzal nunnak ti a hram ah kan vai peh. Cu nih cun kan nunnak kha an hninhnoter. Cucaah cun kan hna a cawr tikah mi nih an hmuh tikah a nungmi si tiah an kan ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu hi Baibal nih hin a ṭial hnawhchanmi cu si. Cucaah cun khamnak kan hmuhmi cu Pathian vel thawng lawnglawng ten a si. Sihmanhsehlaw hika hmun i na sual i ngaichih tiah a ti duhmi cu atu bantukin nifa tein nifa tein Bawipa sinah zingka thawh i Bawipa sinah nunnak pek kan nunnak hlan ṭhan kan sual i ngaichih kan sual phuan timi hi nifatin te kan herh kan herh kan herh. Cu thawng lawnglawng cu Bawipa Thiang Thlarau he kutsi in a tlongmi kan si ding kha a si. Cun Johan a ngan kua khatnak Johan a ngan pakhat pariat pakua kan hmuhmi cu kan rel zungzalmi kha ka vun char ṭhan i kannih cu sualnak kan ngei lo kan ti a si a si ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si. Kan chungah biatak a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinin kan sualnak kha kan phuan a si ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakamnak kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i cun kan palhnak kha zeiti a kan thenhpiak lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Thiang Thlarau he hawikomnak a thawknak si. Zumtu Bawipa he hawikomnak khamnak thawngṭha si lo ma hi. Zumtu Bawipa he hawikomnak ding caah chimi si. Thiang Thlarau he komnak ngei khawhnak ding caah hin na thurhnawmnak na palhnak kha thenpiak hmasa kan hau. Jesuh Khrih ngaihthiamnak kha kan i lak ṭhan i cu nih cun lawmnak a kan pek i cu lawng cu si loin kan palhnak zong kha a kan then tikah amah he kal hlan ṭi khawh si. Amah he nai khawh si. Cute cu hika, hika hmun ah hin nifatin tein a nungmi thlarau nih hruaimi kan si nakhnga cucu a biapi taktakmi a si timi kha hika hmun ah langhter ka duh i cun relnak pathum bi kan kan hmuhmi cu naa hlo lo ahcun mifir bantukin ka rat kan rat hnawh lai i ka rat can hmanh kha na hngal lai lo ee a ti. Ṭih a nung taktakmi a si. Na sual zong naa mer tak lo, a hlau zong naa hlau lo a si ahcun naa hngilh kar ah na thi kar ah mifir bantukin kan rat hnawh lai i ka rat hmanh kha na thei lai lo. Cucu ṭih a nung taktakmi a si. Hi Baibal hi khoika dah kan char khawh ti ahcun Thessalon kuatkhatnak a ngan panga a hme pahnih in pathum tiangah ka vun rel lai. Zeicahtiah zan ah mifir an rat bantukin Bawipa ni cu a ra lai ti kha kan hngalh. Mi nih zeizong vialte hi a dai dih ko i an him dih ko ee tiah an ti lioah rawhnak nih khan a den hna lai ee. Ṭih nung tuk lo me. Rawhnak nih khan a den hna lai i an luat kho hrimhrim lai lo. Hi hmun ah hi Baibal hi biathlam zong ah um i ka dangdang zong tampi a um i Bible scholar nih hi Baibal hi Jesuh Khrih veihnih rat ṭhannak ca zongah hman a si nain ṭhenkhat zumtu kan caah hin kan thihnak ah hin hman a si. Ha. Kan thihnak ni hi hihi mifir bantukin ka ra lai. Mi nih a dai dih ko, a him dih ko tiah an ti lio can ah khin mifir bantukin nan sinah ka ra lai i a ti. Cucu zeidah a duhnak si ti si ahcun Bible dang ah kan vun zoh ṭhan si ahcun zumtu kan caah hin thihnak tiang a phanmi sualnak timi a um. Thihnak tiang a phanmi sualnak a timi a um i cucu zei si lai tiah nan ruah? Nan ruahnak aa dang cio men lai. Thihnak tiang a phanmi sualnak timi cu zumtu a si ko ṭung nain thlarau he hawikomnak ngei lo, thlarau rau lo zong thei lo, burbuk bantukin a um komi hna an i an si i taksa nunnak nih a hruai i cuticun kar a hlan, kar a hlan, kar a hlan peng a si si ahcun cu hna caah cun an caah hin ngaihthiam khawh lonak sualnak zumtu sualnak a si i cucu thlarau thihnak a si lo. Zei si? Pumsa thihnak a si. Hika hmun i a ṭialmi hi mifir bantuk i kan rat hnawh lai i ka rat caan hmanh na theih lai lo. Ka rat caan hmanh na theih lai lo. Mi vialte nih a him dih ko e, a dai dih ko zeizong vialte tiah na rak ti i taksa nun in na nun cuahmah i na hna ngam tuk lio ah khan mifir bang kan rat hnawh lai. Cucu nihin ah kan mit in a hmumi an tam tuk. Zumtu caah ṭihnung takmi a si. Chan tawinak a si. Ṭihnunnak in kan chim si ahcun. Cucaah Pathian mi dah cucu thih a rak si. Cucaah hika hmun ah hin zumtu hna kan i ralring ding kha hika kan Baibal nih hin Jesuh Khrih nih Sardis Khrihfabu sinah ca a kuat i nang le kei kan nunnak ca zongah ralrinnak a kan pekmi cakuat a si. A donghnak ah kan kal si ahcun pali le panga cang kha a donghnak cang kha kan zoh si ahcun asinain Sardis khuami Khrihfabu chungin tlawmpal nih cun an puan kha thiang tein an suk ve. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin kan Khrihfabu zong ah hin kan dihlak in kan thi maw? Bawipa mit ah ṭhenkhat cu nan puan thiang tein a ummi nan um ve hi. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Bawipa nih a hnakkar ah kan tenh cu. Cucu hika hmun ah hin minung phun hnih phun thum kan umnak a donghnak kha hika hmun ah a ṭialmi a si. An puan kha thiang tein a sumi an si i cu an puan kha thiang tein a sumi cu puan kan nangmah le keimah zumtu kan puan thiang tein suknak cu Jesuh Khrih thisen lawnglawng si. Tu ka chim cia bantukin cu Jesuh Khrih thisen ahcun nifatin te kan sual, nifa a thar in kan sual lengmang mi kha a ti thiang in i thianh ṭhan lengmang kan hau tikah cu hna cu an puan a sutu an si caah Thiang Thlarau a thiangmi he naih tein hawikomnak a ngei khomi an si ti kha hika hmun ah a langhter. A donghnak ah hika hmun ah hin ka duh ngaingaimi cu an puan thiang tein a sumi hna Bawipa mit ah a nung tiah a timi hna kan si khawhnak hnga hi hi cakuat hi a duh tuk caah ca a kuatmi hna a si. Cu hna cu zei bantuk dah an si ti ahcun relnak panga relnak panga khan a dihlak um ti i a tanglei hna hi an si. An puan thiang tein a chiahmi hna cu a pakhatnak they will walk with me. Annih cu keimah he an kalṭi zungzal lai. Keimah he naih tein nifatin te aa kalṭi zungzalmi an si. Ṭhenkhat cu nan rianṭuannak zongah maw Bawipa ṭha. Bawipa sinah lawmnak bia nan chim. Nan palnak ah minung pakhat zong nan cungah thinhun maw? Pakhat lungretheih nan thei tikah Bawipa keimah chambau si. Tiin nunnak a hmangmi hna khi Bawipa he naih te kalmi an si. A pakhatnak, Bawi keimah he naih tein an kal. A pahnihnak, annih cu teitu an si. A ṭha tuk lo maw? Zei ruangah dah Thiang Thlarau he kal a hlangmi cu zei bantuk vau pani si zongah khuakhen kum si zongah teitu an si. A pathumnak, a nungmi hna cauk chungin an min ka hloh ti lai lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu zumtu hna kan caah Bawipa nih ro ṭha bik a kan chiahpiakmi. Amah khan Bawipa nih a kan pekmi a kan khamnak amah khan cu a rak si. Zumtu a nungmi cauk chungin nan min ka hloh ti lai lo. A palinak ka pa le a vancungmi hmai ah Jesuh Khrih nih a chim cu e ka pa le a vancungmi hmai ah ka mi an si tiah ti kha ka ningzak lai lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A donghnak ah a chimmi cu ṭha tuk. Nang le kei hi atu hi kanmah kanmah hmanh caan ah kan i zahpi caan um si. Aa ceu nu hmanh nih a ka zahpi caan um ko si. Nan pastor a chambau mi hi ka si caan ah zum ka member zong nih nan ka zahpi caan tampi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun ka minung hmai cu chim hlah. Pathian hmai le ka pa hmai le a vancungmi vialte hmai ah ka mi an si ti kha ka ningzak lai lo. Cucu ṭha tukmi si unau hna. Cucaah cun vawlei chan tawite kan nunnak ah hin thlarau hruaimi si ko hna usih. Thlarau hruai lomi cu Pathian fa kan ti kho lo. Rom a ngan pariat ah fiang tein a ṭial. Kan chan hi thlarau hruai chan a si. Thlarau hruai lawnglawng ah kan hna a cawlh, kan hning kan hno, kan i thleng, kan ṭhang. Thlarau hruai lo ahcun Jesuh Khrih zumkhamnak thawngṭha na theih zongah naa thleng kho bak lo. Kan i thleng kho bak lo. Nekros mithi tiah Baibal nih a kan ti kho. Ti hi tuchan ah hin hi Baibal in thazaang pek kan duhmi hna si i a donghnak bik ah ka duh ngaimi cu thlarau hna a ngeimi paohpaoh nih thei ko hna seh tiah ti. Nihin ka chimmi zong hi thlarau hna kan ngeih a si ahcun thei ko hna usih. A theimi vialte nih thangpi in amen ti tuah hna usih. Amen. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Lunglawmnak tampi ka ngei.